Terus jalan kaki gitu kita sampai Bogor. Ya gitu. Ya gitu mulu lu. Yang bener aja lu, Boy. Tadi katanya lu kita sahabat bagai kepompong. Terus lu mau nganterin gua keliling dunia. Gua baru bilang ke Bogor jalan kaki aja udah ciut. Payah lu. Om, beli obat dong buat babe aye. Mau beli obat apa, Dek? Duh, beli obat apaan ya? Aye lupa nanya om mamanya. Waduh, ditanya dulu aja, Dek. Sakitnya apa? Mau beli obat apa? Baru kesini lagi. Lu gimana sih, Boy? Udah jauh-jauh dari Jakarta sampai Bogor, malah kagak tahu mau beli obat apaan. Kocak lu. Sorry Nu, gue beneran lupa. Tadi buru-buru, langsung jalan gua. Ah, payah lu. Yaudah Nu, balik dulu yuk nanyanya. Terus balik ke sini lagi gitu. Ogah amat, lu aja sono. Gitu amat lu sama gua. Mana kesetiakawanan lu? Ini menyangkut babe gua Nu, babe gua. Lu tahu kan betapa gua sayang banget sama babe. Babe yang rela banting tulang demi kebahagiaan gua sama nya Nu. Babe yang udah ngedidik gua jadi anak yang soleh. Babe yang... Udah Boy, kagak usah kebanyakan drama, enak gua lama-lama. Ini aja om, kasih aja obat meriang khusus buat orang tua kolot yang hobinya ngisengin orang, godain jande ame bini tetangge. Enak bener lo kalau ngomong, biar jelek-jelek gitu, babe gua itu. Ya emang gitu faktanya. Wah bener-bener lu. Kenapa jadi pada berantem lu, Cil? Ini orang jelek-jelekin babe aye om. Lah emang babe lu jelek, Boy. Udah apain juga tetep jelek. Boy. Udah, jangan pada ribut di sini. Kalau mau sonoan dikit no. Bentar ada telepon. Lah itu lu bawa HP, Cil. Kenapa nggak nelponnya lu dari tadi? Orang om gak nanya, ya yang gak bilang lah.